Ha, juri ko niko pe nel dayeten geya, hon ko nipare ijoga ko unung ba no tana ko. Naba tana Kendriya Vidyalaya, nipa lagi ke mina gents hostel. To nipare gadi ko ko tingu pere akada. Nipa do gadi ko na main road Baripada riya, Murgabadi Golai, ondo ninta atu tara injection saning no geya. To gadi ko hijuk seno ba tana. To ninta na gama hijuk to nitorang bugite do sutui ko bu ader no ta. Gama ko bithan tana chika. Nita bugite gama tana. Bag jukaling roll da, na karu akana torang itir bader ta. To na aling ruwa tana pa nel pe gadi ko. Ende ba kana Guru Chhatra Poribar mente ol akana. To na aling pa chapa ling rakab tana.